Awe tardi nos a wordo pidi pa nos por instala e hopman cu eigenlijk pa hopi aña caba ta sirbiendo e grupo scout di San Dominico na Noord. Anto awe tardi su grupo a entrega e peticion pa nos haciele durante e evento tan special aki y pa nos ta un honor grandi di bini pa instala un lider cu tin un contribucion di mas cu 35 aña caba na e movimento scout. Si, mi ta 33 aña, mi tin 33 aña den grupo ainda. Semper m'a keda e mesun, nan ta yama mi Chikai. Nunca den tempo e mi no cambia pa nada, m'a keda mesun, mesun Chikai. Mi no subi, nun manera mi no subi, mi no ta worry tampoco pa bay pa nan ascende mi, pasobra nos ta traha pa mucha. Nos no ta traha pa bo tin cosnan pa baila. Pa nos ta hopi bunita y pa keda cordele, cu despues di hopi aña, el a haci tur funcion den grupo, pero nunca a laat los di su prome roepnaam Chikai. Anto, e tin hopi aña, mas di 10 aña, ta haciendo AVL. Y su ultimo commitment cu e tin, cu e ta kier haal su eerste klas cu su verkenner, el a logra. Y awor cu e ta cla pa pa su kroonverkenners nan, anto ora nos a bisa e aña aki, e aña pa oficialmente e bira hopman. Paso cu tin mas vander den grupo, anto e ora e ta step up pa hopman. Eigenlijk mi no spera. Da nan a bin cu un surprise, nan a ascende mi como hopman di grupo San Dominico. Di ora cu el a bin di Savaneta, cu ora el a casa cu mi mama bin abou, el a drenta grupo y einan el a keda, e ta su pasion ta scouting, su pasion ta campa, su pasion ta cana, muchanan tur cos ta e muchanan. Y unda cu e bay, nan ta reconoce tambe como Chikai, nan a bira grandi, nan a bira tata, famia, profesional nan, pero unda cu nan topele, mi ta haya hopi apart e respect cu nan ta dirigi na dje como Chikai. Dus awor aki nan pa e generacion aki ta importante pa nos step over na hopman. E ocasion aki mi a haci esfuerso pa pidi e famia, bo mi ta kere ta nice pa bo com pasa tambe experiencia unda e ta biba, pasa su tempo pa y m'a haya nice full e famia t'ey all out y su hefe di trabou. E ta hopi close cu su hefe di trabou, m'a yama puntra, anto ora nan e tin un colega mas cu tambe cu e kier invita, pero no por a bini, y mas famia, pero su famia t'ey, anto pa mi esey ta e mas bunita p'e.